Namaste. Guru Eleri si ma. Guru Eleri si ma. A heddi, fi'n mynd I dangos I chi sut allwch chi wneud yoga unrhyw le. Hyd yn oed yn flat teeny tiny ti. Neu falle, ti'n gatre yn tŷ rhieni chi, gyda mam yn anadlu o'r eich cefn. Just joke bach oedd yna. Mae gan mwyafrif o bobl safell fyw, fel allwch chi gweld mae un fi'n teeny tiny, just about digon o lle I mat fi. O, mae hwnna'n meddwl digon o le I yoga. Gyda chi ni ddechrau mewn downward facing dog. So, o'r downward dog, jyst mynd I ymestyn un coes lan. Beth am rhwng stafelloedd? O'ch chi'n gwybod mae yna llwyth o poses chi'n gallu gwneud gyda chymorth drws. Handstands er enghraifft. Ewch yn siŵr bod y drws ar gau. Weithiau fi'n hoffi wneud bach o yoga o dan y bwrdd. Mae fe ddim yn edrych fel mae yna digon o le I rhan mwyaf o'r mws, ond mae yna digon o le lyflu. O, mae hwnna'n teimlo'n gret. Mae yna digon o le I... Na. O, cat-cow, mae yna digon o le I cat-cow o dan y bwrdd. Aw. Fi'n dwlu ar Charles Pose bach. Yeah, ow, ow. Yeah, okay. Yeah. Good. Oh. Efallai bod y cawod yn teimlo bach yn glid, ond yn wir, mae fe'n teimlo fel bod nôl yn y groth eto. Mae yna just digon o le yn y cawod fa I mynd trwy y gyfres warrior. Fi ar y bydrasna 1, 2 a 3. So nawn ni dechrau dyfyr y bydrasna 1. Warrior 1. Warrior 1. A reverse a warrior. A nôl, nawn ni twisted warrior. Sefyllfa perffaith I ymestyn mas y coesau ar un y grwm. Dal y trwd a fi'n hoffi pwyso I fi ar y cawod. And dyna ni heddi a cofiwch I namaste adre.